วันนี้มาเล่นเกมแบกภาคหนึ่งหมวดเล่นก็จะเป็นหมวดฮาร์ดเลย Keller J, Sergeant First Class, serial number 7178412. Iran, Guatemala, Colombia, Croatia. Very impressive. I know what you're trying to do, sir. It ain't gonna work. No, Sergeant Keller, you don't know what I'm trying to do. I'm here to clean up this mess. If you cooperate. If I walk out that door, everything you did will be declassified. You will be convicted. You will be discharged. You will spend the rest of your life in prison. Very well, Sergeant. Have it your way. Wait. What do you want me to do? Tell me everything you know about Seventh Wave. Weapons dealers. Heavy hitters dealing mostly in high-spec, former Eastern Bloc hardware. Clients began to include terrorist cells. Seventh Wave was escalated to priority status after they took out 9 agency spoofs. Coordinated executions. Division wanted Seventh Wave taken out with extreme prejudice. Intel zeroed in on 3 possible targets. Valencia was the boss. Rubin and Yevtushenko were the muscle. 3 teams were tasked with Overwatch until it was time to take them out. I had one of those teams. Intel suspected Brits, Chinese, and Israelis had teams in the area. Everyone was after these guys. Who was the 4th man? Gun for hire. Didn't think much of him at the time. What went wrong? We got made. เล่นเกมกัน ลุยกันเลยมาเล่นไงวะเนี่ยเฮ้ยไงหนุ่มนี่ไงนี่เด็ดเก็บลูกซองมา 5-1, this is Hammerhead 6-2. TOC advises streets barricaded to the north. We are circling around you to find an alternate route, over. Copy that, 6-2. ถอยหลังไม่ได้ระเบิดเปลี่ยนแม็กใส่แม็กใหม่มาเซนหลังแน่รู้จักคุณรอมซะแล้วเดินมาเลย Hammerhead 6-2. This is 2-5. We're pinned down. I have multiple casualties. Request priority medevac on my location. หมดฮาร์ดเว้ย Say again, your last we did that copy. คาสิยบัตร โอ้ยยิงข้างหลังไอ้บ้าเอ้ย
I say again, we're pinned down, we're pinned down. I have multiple casualties. Request priority medevac on my location. มันไม่มีกล่องยาเลย Back on the way to the target. ว้าวบังอาจยิงกูเลยเฮ้ยเก็บนั่นแล้วมีอะไรเก็บไหมตามไปเก็บขึ้นข้างบนรสชาติดียูซี่ไหมให้มา3 เม็ด Hammerhead 6-2, this is Alpha 2-9. We have eyes on 2-5. DC receiving heavy You're gonna fire. bomb me, dog. Hostiles inbound from 5-1's location. Request You DC come, guy. 130 gunship support. Negative 2-9. QRF is en route to reinforce. Rally on their position and launch attack. Let's get on top. ยูซี่ใส่ยิงทางไกลยิงมัน Waist out. ระเบิดพามา Moving out of the museum. นี่ไง I'm going in. ตายซะเน็ตปืนตัวนี้มันแรงยิงทางไกลดี นี่แน่มาสิผู้ใดกล้าเข้ามายิงไม่ไกลเด้อ15 นัดไม่โดนเลยตายซะใครกล้าเข้ามาเลยช่วงนี้เราต้องเป็นปืนยูซี่เพราะว่ามันยิงไกลไม่ได้ This is Admiral 7-1. Package has roped in. We are standing by and holding pattern. Over. Copy that, Hey, Admiral look, 7-1. money. Provide over Hey, line guy. 5-1. They're moving to rally point 0. Over. Copy that. On station. กระจอก They're coming in through the wall. นี่ไงนี่ปืนตบแม่งเลยนั่งถ้าเราไปทางเงี้ยเราต้องโดนระเบิดหรือไม่ก็ RPG เก็บหนังสือเดินทางขึ้นบนโอ้ยาเพียบเลยกล่องยามาสิไอ้กระจอก RPG, intel, 12 o'clock. ว้าวอีเวนเอ้ย Take out the reinforcements. ยาของยากล่องยาอยู่ไหนกลับเอาของยาก่อนยายาอยู่ไหนเออ Moving up on the flank. Get over there. ไอ้สัตว์นั่นใครวะโอ้
ยิงระเบิดยิงหยิบมา Cover that fucking window! นี่ไง Hammerhead 6-2, this is Echo 5-1. Package has escaped the net. I say again, package Look. has escaped the net. Do any heroes have a visual? Over. Stand by, Simon. แน่ One, that is a ลูก negative. เดียวให้มันรู้เรื่องเลย Package, stay in position and secure the location. Copy. Be advised, target side's too still on the perimeter. Target 4 is just Wow, out the good building with fight. the Bravo team. อย่า Bravo here. I'm going in. Negative. Hold your position, Bravo. Moving to intercept. ตายดิ Hold กู your position, Bravo.